Gwateba ng'a omokungu goika asabe ribaga amanye kogenda soboka. Tintebeti ng'a goika nateba ng'aki, iga ere buya. Igo naende nabo aragende suru. Ebironi bibwekaini, mosike, ebironi bibwekaini. Igo nabo araamue agende suru. Koreng'ana buna arerire. Amachibu That narari. is why ere very important. Amachibu ya okogenda suru narari. That's why ere very important toragende ase amajibu. Naki omonto arerire, setting Gotiira. anarete nereri. Ehe. That is why ere very risky by the way. Onye ome omosubati korwa ase efamiri, mosacha atarochigwa gose monto. The that's the same way arakorore aye. But omonto okinerete out of estructure ekowork ya efamily, she will be different. Ekiagera omo omwalimu omotang'ani omwana onde bwensi na omoibori. Bono. Na complicate. Kwang'ire eruti eng'ao, igo natagete komanya ng'aki. Amajibu ye. Eeh, okogenda suru, nkorete effect ende. Enene. Either bwomanigwe. Ehe. Okay, gwachire otebeti ase gwachi toanaunseti amatuko narenge gochi koira oo, omonyene arasieke enyomba rende ekebori ekeng'ao. Oiche onyore ebunge. Yeah, ng'ai okoaga. You went, you didn't say ng'ai ogochia saa ngapi okoirana gose rituko ki okoirana, bono nasieke mwane rende abanto mbaibeti ebi. Oiranire okonyorire aro omochoro aro, toranyesieka nore ime. Mabori bakaba abange. Emudi ebase gosareka. Bakorere naende. Normally. So- Maete amang'ana naragokoreria my friend, ogoteba ng'a bakorere tomineti ng'a wakwe. Actually amariga amabe naye okokwanerwa Omanyete ebinto omokungu bako- nachake kweboria naki, bakorere. mosacha obo nakombekera amachiko ting'enda ka, bono nka seito real my mother is sick or rather my father is sick ntagete gochia komorora, yaani agonkong'eria amachiko? Ayio tari machiko. Yaani ntamanyeti igo ntakeire Okwo koenda ka. nokoba accountable. Ekiagera omokungu oria is under you. Yes, that is what is called leadership. Ng'a natige ise na ng'ina, babe egento ekemo. The, for them they are, they are no longer two, but they are one. Ng'ai bagocha batananekanera, ekero ebinto buna ebi biachakire. Yes. Yes, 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 yes. My friend, nyomba nchiana gotwara barai babere, bareng'aneti chinguru. Haiwezi kuwezekana. Mpaka oyomo abe impeached. Yeah. I'm telling you. Barai babere bakoraa gento, I'm telling you, babwate chinguru chire equal. Nkweli. Haiwezi. Lazima mmoja awe mbele. Naki Nyasaye ang'ainiete agateba ng'a, ekiagera obong'aini bwaye bwetanetie okorora kwa mwanyabanto. Agateba ng'a bono nabekire omosacha abe in charge of institution ekorokwa efamily. Ekiagera omongwana nare. Nonye na omosacha twagasomire, ntwagatwarire efamily tree. Nki yagachakire igoro? Egetera omwaka okobochaka. Father, mother, children. Eh. It's biblical, it is scientific, it's everything. It is scientific, it's biblical, it is everything. Eh. Anyway, nitasikia maoni ya msikilizaji baadaye. Wasikilize hapo. Eh, being Women Crush Wednesday nitasikiza kwa sababu ni kitu ambayo inaleta shida sana. Eh? Omokungu na omosacha bagoetana iga bosa iga ng'a ng'a omokungu ochire sobo atatabegeti roboti. Yeah. Nki bono naki orabe tobeke oroboti noe naye. Nki oraimokere ogende otabegeti roboti. Igo roboti Beka robekwe. oroboti egerere des- Okay. egerera ribaga riago otagete. Noe naye ase end of radio gose mobekie epoint ye erorekane ng'a indeed noganeiri kogenda ase gete. Gaki ninseretie omoiri one igwa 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 igwa. Rituko eri erimo ndakore ABCD. Otherwise nabo okoboka mambia gochia Yes. egasi naende. Yes, yes, yes. Eh. Anyway.